Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Felis anochi na abo ku ta sigui nos sea na Kòrsou òf kualke otro un parti di mundu. Bon bini riba e plataformanan digital di Extra. Ami ta Shan Ignacio i mi t'ei pa duna bo informashon di algun di e notisianan ku mas a kapta atenshon riba e djabièrnè aki, entre otro ampliashon di kámaranan riba nos kareteranan, kòntròl riba establesimentunan hal kantu di laman. Aqualectra ta bai Klein Santa Marta djaluna awor? Korte a subi kastigu pa hòmber ku a asesiná dama i muchu mas. Mi ta pasa mesora pa e notisianan ku mas a hala atenshon awe. E promé item. Awe nos a tuma nota ku tabata instalá kámara di seguridat na subida di Brug Juliana. Ministerio di Hustisia ta esun ku ta responsabel pa e kámaranan aki di seguridat. Bosero polisial, señor Maurits Rosalina, ta splika. Bon nochi, señora Trinidad y tambe na tur bo siguidónan. Mi tin bisa ku en bèrdat awe a kuminsá den kuadro di e proyekto pa ekspandé e kantidat di kámaranan di vigilansia ku tin riba nos vianan públiko. Anto den kuadro di esaki, e proyekto aki, awe nan a kuminsá ku e parti di brug. Segun señor Rosalina e camaranan ta pa sigui yuda alsa control y siguridad riba nos careteranan. Awe corte a dicta sentencia den un caso di asesinato caminda a aumenta e castigo pa e acusado. Mi colega Ivo Coran tin e detayenan. Hues a oumentá kastigu di dieskuater pa diesinku aña pa Clifton Ostiana akusá di a tira e víktima Niurka Fernandez Padilla Kasá Martina, nasé na Repúblika Dominikana di 49 aña mata. E kaso di asesinato a tuma lugá dia 31 di mei 2022 na La Negra Terras Montaña. Segun investigashon di polis, e dia ei e akusado a dirigí e arma di kandela riba e víktima i a tir'é ku dos bala den su kabes. Tur indikashon tabata ta den kontra di señor Rosquena. Segun yunan di e víktima, e hòmber tabata tin un relashon amoroso ku nan mama i pa basta tempu nan tabata tin problema relashonal. Debí ku no por a lokalisá e akusado niun kaminda despues di e suseso, e famianan i e yunan di e víktima a pone 50.000 florin komo rekompensa pa yuda haña e akusado. E hòmber mesora a bai entregá na polis dos dia despues di e krímen. Den sala di korte i na polis e akusado a bisa ku ta e dama a saka arma p'e i ora el a trata na kita e arma, bala a sali i alkansá e dama. Pero, segun investigashon esaki no ta kuadra ku e perforashonnan di bala ku e víktima tabatin. Fiskal a pidi 14 aña pa Ostiana, pero wes awe a bisa ku 14 aña ta muchu tiki i a pone un aña mas riba dje pa e akusado konsekuentemente 15 aña di prizon. I mas aleu den korte, tres hóben di 20 i 24 aña a presentá pa atrako armá ku violensha. Nan tambe a tende kastigunan basta haltu ku fiskal a pidi. Iva tin e detayenan di esaki tambe. Korte awe tambe a trata kaso di tres hòmber akusá pa atrako ku violensia, poseshon di arma di kandela i menasa ku a tuma lugá den un kas di un famia chines den John de Poolstraat, Brievengat, dia 11 di aprel 2022. Ta trata di tres yu di Kòrsou di edatnan relativamente hóben di 20 i dos di 24 aña i huntu ku nan a e hòmber chines di 43 aña. Hues a posponé e kaso di e chines pa motibu ku su abogado a pidi pa skucha un testigu. E tres hòmbernan yu di Kòrsou ta keda akusá di a drenta den e kas kaminda tabatin vários menor di edat i personanan di edat avansá. Nan a maltratá e víktimanan i tambe a dirigí un arma di kandela riba nan i menasá nan ku morto. Durante tratamentu di e kaso nan tur a atmití nan partisipashon. Banda di esaki nan a bisa ku ta e akusado chines ta esun ku a duna nan e tep ku na kas di e famia chines tin hopi sèn. Fiskal a haña e akusashonnan probá i a hasi demanda di seis aña pa tur e tres akusadonan. Hues lo dikta sentensia den e kaso aki aki tres siman. Tur esakinan i mas mañan den bo korant Extra. Aqualectra tin trabounan andando pa un magazijn na Fuik i awe alabes a basha dak di beton pa e edifisio na Nieuwe Haven. Derek Jonas, direktor di Aqualectra ta splika nos. Awe eigenlijk nos a selebrá spantebier di un magazijn ku nos ta trahando na nos planta na Fuik. Esei bo sa no tene komo media, No. dus a na un premisa. Hopi bon. Nos tin un planta di awa na Fuik. Tòg? Ben di nos ta traha planta, nos ta traha awa na Mundo Nobo ku na Fuik. E dor ku nos ta bezig desmantelá Mundo Nobo, Eigenlijk yo di e planta na Fuik bo tin ku traha ta su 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 spare parts nan tur kos mester ta einan. Dus nos a traha un magazijn einan e no ta na bista pasobra ta te patras patras di Tafelberg na einan e ta. Dus awe nos a yega spanta bier djesei ku a yega su su punto mas alto. Anto mientras tanto nos a selebrando e spanta bier e ora esun na Nieuwe Haven. Nan ta bezig kuné. Dikon mi ta splika bo tur dos? Pasobra ami mes ta un hende ku ta kere fuertemente ku den momento ku bo tin tipo di trabou na sigui konstrukshon den nos pais, e ta krea kupo di trabou pa e trahadó, pa e mèslá, pa e gai ku tin ku kore blòki, pa e hende ku tin ku kore truki beton, tur tipo di kosnan asina ei. Dus siman pasá nos a basha fundeshi, nos a basha dak di Fuik. Awe nos selebr'é. E siman aki nos ta basha esun di Nieuwe Haven di Bonaire ei i otro siman nos ta selebr'é. Mas aleu señor Jones a reakshoná riba e notisia ku nos tabata tin ayera di e dieseis kasnan na Klein Santa Martha ku no tin awa ni koriente. Djaluna awor Aqualectra i su tim lo bai Klein Santa Martha pa buska un solushon pa e problema di awa i koriente ku a kita di esnan ku tabata hòrta awa i koriente. Señor Jonas ta bai den detaye. Anto e hendenan ku si ta paga, e hendenan ku si ta kumpli, ta bin sufri pasobra un par di hende i huntu ku gobièrnu no ke kumpli ku e e lokual mester. No sa si bo ta komprende ke mi ke mester. Mi ta komprende bo. Dus nos awor. Trobe ami ta un hende mi ta crea problemanan pero einan tambe mi ta yuda pensa solucionnan dus den e caso aki tambe mi bisa dja luna nos ke di bay como Aqualectra cu nos team tecnico y di infrastructura nos ta bay ayabounan hunto cu meneer Carolina cu ta un parlamentario cu a sali pa e hendenan ayabounan tambe. Gerard, parlamentario Gerard, nos ta bai anto tur hende mas ku ke bai laga nos tur bai huntu no ban buska un solushon struktural ku un problema sosial den nos komunidat. Kambiando di tópiko, mi por informá bo ku brandweer ta intensivá nan sistema di parti informashon i ta mira ku esaki ta logrando mirando e sifranan di e aña aki. Dikmar Oliana, hefe di Departamento di Prevencion, ta amplia. Bo, mi mester bisa ku in geval nos di nos banda wak ku brandweer ta intensivando sigur e parti di informashon, tu konsientisashon dentando barionan, dunando diferente informashonnan na sentro di barionan, bayendo diferente entrevistanan na radio, na televishon, di manera aki nos por yuda konsientisá mas tantu. Mi mester bisa ku si bo wak bon bèk Na momento ku a kuminsá ta tin práktikamente hopi kasnan a base di òndersuk ku nos a hasi ku no ta tin niun detektor di huma den kas. Awor ki bo ta bin mira poko poko dor di e konsientisashon diferente hendenan a bira konsiente di esaki. Sigur aña pasá ku nos a hasi hopi mas un enfoke riba e importansha di un detektor di huma na un kas. Tin diferente kasnan sigur ku a bai hasi uso di e oportunidat aki pa kumpra nan detektor di huma i kolog'é tambe na e sitionan ku ta nesesario. Kiba nos ta mirando un Un adelanto den e parti di e konosementu pa ku pueblo kontra pa loke ta trata e parti di prevenshon di kandela. Si nos wak bek sifranan tambe, si nos wak na 2019 nos a sera aña ku sigur 55, 2021 nos ta tin 63, awoki te ku komienso di òktober aki nos ta papiando di un kantidat di 36 kas òf partinan di kas ku ta tin na kandela. Ke men bo ta mirando si bo analisá e aña, sigur e aña aki ku tin un bahada, bon ya ainda nos falta un par di luna mas ku bo tin ku kaba di analisá, pero nos ta spera sigur ke por keda abou di manera ku pasobra kada un kas ku kima ta ta un famia bo sa den den verdriet, anto esei sigur ta trese e partinan laf amargo huntu kuné tambe. Pa ku skol tambe Brandweer Kòrsou tin un plan pa e aña binidero. Bon, nos tin un plan pa ku skol, ainda no konkretamente. Nos tin un plan ku nos ke bai ku nos ta desaroyando riba dje na mi bisé asini. Kaminda nos ke bai papia ku e diferente skolbestuurnan, kaminda nos ke bai wak kon nos por logra haña e oportunidat pa na basisschool. Nos ke kuminsá ku basisschoolnan, kaminda bo ta haña Maske ta un bia òf dos bia pa aña, un momentu reservá kaminda bo por bai duna informashon pa konsientisá e muchanan tambe. Bo por kuminsá fejiná nan kon pa konsientisá nan riba rísiko pa ku kandela, anto kiko por hasi si dado kaso un situashon di kandela presentá, kiko ta loke ta konsehabel pa hasi, kiko juist ta konsehabel pa no hasi. Pero e plan aki laga nos spera ku por ta pa otro aña nos por tene un tiki mas konkreto. No di manera ku nos por kuminsá ke parti aki tambe na skolnan, pero riba petishon di skolnan sí, nos departamento di represhon sí sa bai diferente bia na skolnan pa duna informashon i tambe charlanan pa skol. Pero di e parti di prevenshon nos ta trahando riba un plan sí pa muchu mas enfoká drenta skolnan tambe. Kartanan a bai pa diferente instituto den kuido tokante indexering. Si no bin un reakshon, korte lo bira e siguiente paso, segun presidente di CBV, Annalisa Mathilda. Nos ta bezig ku esaki pasobra manera nos ta bisa semper ta un derechi ku e trahadónan tin pa ku nan indexering esei ta mará den nan cao. Sigur sigur nos sintá na e momentonan aki a yega topa e parti ku institutonan ainda no a paga e cao i esei sigur tin mas ku shete pa ocho luna atras kaba i no a yega na un akuerdo. I awor aki nos a bisa ku nos a manda varios karta na kada instituto purba dialogá na mesa pa nos por yega na otro pasobra mi ta kere ku un derechi di un trahadó Bo no por trap'é zomaar. Anto mi ta bisa esaki nos a duna e oportunidat delaster bia awoki e siman aki pa nos por haña un kontesta seka kada instituto kon si por. Nos no ta bisa ni asta ku bo mester pag'é mesora kompletu, pero por parti'é den fase por yega na hopi entendimiento sigur na mesa. Pero mirando cu niun acercamento no a bini, ya nos por bisa ayera SGR's a mustra interes pa djaluna e duna un forma con si nos por yega na otro. Mi ta bisa e otro institutonan pa otro siman cada un lo haña un carta di nos abogado caminda mi ta kere nos tin cu bay corte pasobra ora ta un derechi nos no por sigui trapa esey mas. Apesar ku den siman Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte Sithree van Heydoorn a duna un splikashon di e proseso pa a yega na e ganador di e kompetensia di emblema, mas akusashon ta bini den direkshon di e desishon final. Siudadano Luigi van Eijden ta bai den detaye di un di e tres aspektonan ku a bini dilanti. Pa kana yega na emblema aki tin tres faktor sumamente interesante di kua bo a notifiká. Un di nan ta e material mes. E material mes, manera informashonnan ku nos a haña awe i ku a ser publiká tambe riba ret sosial, ta informashonnan ku ta bini for di e site Shutterstock, ya, di kua e material tantu e blenchi komo e, nos bisa go fast, e boto ta di Shutterstock. Awor un hende ta bisa bo si, pero e persona ku a traha emblema por tin un kuenta pa kua e ta paga. Si, ora bo paga, bo ta paga pa uso di e material, bo no ta paga pa bira doño di e material. E material ta keda propiedat di Shutterstock, anto esei ta duidelijk stipulá den nan license, den nan kondishonnan, sigur bou di artíkulo 2.2, kaminda nan ta bisa bo ku uno, bo no tin mag di usa nan material òf parti di material nit eens pa un logo. Mind you, of algo otro parecido por el estilo. Anto si dado caso bo haci uso di nan material mes, esey ta bay cu Nan akuerdo previo i bo tin ku menshoná ku e material òf parti di e material ku bo hasi uso di dje ta propiedat di Shutterstock i esei no a tuma lugá. Banda di tur esaki Faneyte ta indiká ku a violá algun artíkulo den nan reglamento i ni maske ku ta bai profeshonalisá e resultado awor, tòg e ta keda un no-go segun Faneyte. Banda di esei tambe, pa loke ku ta trata e propio kondishonnan konforme artíkulo diesdos i artíkulo diesseis pa partisipá na e sertamen aki, artíkulo diesdos ta bisa bo ku e persona ku presentá e logo òf emblema, kon ku bo ke yam'é, mester ta materialnan ku nunka ántes no a wòrdu usá ni presentá. Nan mester ta original, pues nan mester ta di e persona mes. I den e kaso aki, uno, esei no ta e kaso, pues a violá Artíkulo diesdos, Dikon e ta asina importante? Pasobra den artíkulo diesseis gobièrnu ta bisa bo, na e momento ku bo presentá e logo òf emblema, bo ta tuma distansia tambe di e loke ku bo a traha i e loke ku bo a traha ta bira propiedat di gobièrnu di Kòrsou. Ke men awor nos ta bai haña ku gobièrnu di Kòrsou ta bai claim algu ku no ta di dje, ku ta di Shutterstock. I manera mi a bin ta indiká tambe, Shutterstock ta un plataforma internashonal mundial. Dado kaso e yega na konosementu, por ehèmpel gobièrnu di un isla di 150 mil hende hasi uso di su materialnan netamente pa traha un emblema nashonal, lo bo por spera claimnan miyonario tantu kontra gobièrnu di pais Kòrsou pero tambe kontra di e supuesto diseñadó. Si esei ta e kaso, anto e pregunta ta kiko tabata henter e nut e ora ei di e sertamen? Pasobra al fin al cabo tambe hecho cu simplemente ba premia un hende cu a usa material di otro di tercera esey tambe no ta corecto. Pues no ta kita cu si bo ta bay cambia bo ta bay ahuste e origen di material si ta keda un derecho di autor riba dje. P'esey mi proposicion ta pa cuminsa cu e proceso aki completamente di nobo. Anto awor ta bini si netamente en berdad Ta bai ahustá emblema aki p'e kumpli ku e reglanan heráldica, pues e ora ei ta kaminda den un eskudo nos ta bai. Anto ta einan ta kaminda tur e konfushon ya ta bin dilanti, pasobra un bes ta bisa eskudo, un bes ta bisa emblema, un bes ta bisa logo. Anto e pregunta final ta, ta kiko gobièrnu ke? E ke eskudo, e ke emblema òf e ke logo? Ta esei ta e punto. Funshonarionan di e Departamento di Inspekshon Ekonómiko huntu ku ROP i tambe SBAB a realisá kòntròlnan dirigí riba klupnan kantu di laman. Esaki konforme Vergunningslandsverordening. Durante kòntròl e tim a kontrolá tres establesimentu miéntras ku a para operashon di unu. Sí, anto asina ku nos a bai Vaya. Despues nos ta bai Mambo Beach. Loke ta pasa ku nos ta bai Baya den kuadro di Vergunningslandsverordening. Anto kaminda nos a kontrolá tres establesimentu. Nos a kontrolá Tugboat Beach BV. Eynana mi tin ku bisa ku e lugá no ta tin permit di establesimentu, e no ta tin permit di horeca, e no ta tin bouwvergunning, e no ta tin kasa di bak. I a para e operashon. E operashon aki a wòrdu realisá dor di bap, Meño, e tim Inspekshon Ekonómiko, VVRP, den kaso di Rob a bai, Brandweer tambe tabata huntu ku nos, pa asina nos por a realisá e kòntròlnan. I na Mambo Boulevard nos tin ku bisa ku nos haña keho kaminda ku a kuminsá eliminá tualètnan pa traha vergunningslokaliteit. Anto manera bo sabi, den un lugá, un sentro komersial òf un área kaminda ta bai tin hopi hende, bo no por neglishá i deskuidá e parti di tualèt. I nos a risibí informashon ku últimamente dor di ku nan a kibra e tualètnan, hopi bia e hende muhé ta drenta tualèt i hende hòmber, ku tur e konsekuensia i e riesgo ku esei ta trese kuné. Bo komprendé? Banda di esei nos a chèk tambe Relax Mambo kaminda ku temporalmente den un trailer pa motibu ku un aksidente ku a sosodé. Nan tabata den verbouwing, pero e situashon tabata asina peligroso ku a instruí nan ku nan mester pone bouwhek rondó di trailer ei pa evitá kalke inkonveniensia òf kalke desgrasia ku por sosodé. Ta bon pa tur hende komprondé ku nos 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 ta stimulá desaroyo ekonómiko i nos ta stimulá des aktividatnan komersial, pero na momento ku un lugá no tin pèrmit, nos no por laga e sigui drei, pasobra bo ta krea presedente den tegenover di un lugá ku sí ta. kumpli ku tur su rekisitonan, ku tur su vergunningennan, ku tur su pagonan fiskal i e ora ei bo no por permití e lugá aki sigui drei. Anto den kuadro di nan a duna nos a duna nan amonestashon, pero ku den astro nos a sigui guia nan si pa asina nan por keda kla mas bia posibel ku nan papelnan. I nos ta bai Hulanda kaminda mi kolega Marco Zani Willems ta splika ku empresanan chikí i mediano tambe ta haña yudansa di gobièrnu pa kubri gastunan di energia. Empresanan chikí i mediano tambe ta haña yudansa finansiero di gobièrnu hulandes pa kubri e gastunan di energia. E empresario chikí no a keda afó. Gobièrnu hulandes finalmente a anunsiá kon ta bai yuda empresanan mediano i chikí na Hulanda ku nan gastunan di energia. E no ta solamente empresanan manera un panaderia òf un kapsalon. Tur empresa ku tin ménos di 250 trahadó i ménos di 40 mion euro na benta pa aña ta kai bou di mediano òf chikí. I nan por bini na remarke pa un kantidat máksimo di 160 mil euro pa yuda nan kubri nan gastunan di energia, ku manera nos sa a subi drástikamente último lunanan. Tin algun kriteria, manera entre otro e gastu di energia di e empresa mester ta mas di 12.5% di su entrada. Pero tur empresa mediano i chikí na Hulanda por apliká pa e yudansa aki. Riba laman tin un barku ku un asina yamá zwemcontainer na kaminda pa Kòrsou. Willy Harms, manager Projecten en Subsidies ta bai den detaye ku benefisionan di esaki i ta splika ku esaki ta planiá pa ser aktivá pa yanüari awor. Ta asina ku nos proyekto di natashon di di FDDK ta drai na laman. Anto bo mester sa, bo tin ku transportá e muchanan, hiba nan te laman, nan tin kambia paña, baño, drenta bus muhá, bo ta pèrdè hopi tempu ku esei. Ku bo buta e zwemcontainer serka banda e skolnan na Barber, ku ta dos ta dos skol grandi tin nan, San Jose ku Ala Blanca, e ora bo ta skapa riba e promé parti kaminda bo ta bezig ku watergewenning, Ku mucha di seis aña e koe ta un espasio basta grandi, pasobra ta un container grandi. Anto ora bo yega dje leu ei, ora di bo ta kuminsá ku e gastunan di transporte pa hiba nan den e kas aki e laman di lagun kaminda nos ta duna lès. Dus bo ta bo ta spar riba transport plus e zwembad container pasobra bo tin hende grandi ta biba na banda bou, bo tin otro hende ku paña lès di natashon, anto einan bo ta kuminsá ku e parti. Anto pa terapia tambe. E ta bo por bisa e ta un Un manera bo ta mira un container dje grandi ei ta. Dus e ta duna bo espacio pa bo duna basta training. Anto ta basta diep, bo por baha e awa, bo por subi awa. I bo por controla e temperatura tambe. Ke men e tin su voordeel, e tin su su voordeel grandinan pa ku scapa gasto. Tremendo noticia sigur. Awe Sector Directeur Financieel Beleid en Begrotingsbeheer a manda un splicacion riba peticion di Minister di Finansa encuanto e uso di e sèn di BRK cu Pais Kòrsou a ricibi na momento cu a desmantela Antilles Hulandes pa un balor di 207 mion florin. E splicacion di Ministerio di Finansa ta indica unda entre otro un montante di sigur 160 mion florin, e tempu ei 64 mion euro, a bai. Ex lider politico Luigi Faneyte ta elabora. Ta asina ku awe den nos brievenbus nos a risibí un karta fechá 14 di òktober 2022, pues awe djabièrnè. E karta ta dirigí dor di Sector Directeur di Ministerio di Finanzas, Financieel Beleid en Begrotingsbeheer, mi a komprondé, dirigí na Minister di Finanzas pa loke ku ta trata sigur interogatorio, e pregunta ku tabata tin ku a lanta for di komienso di e siman aki tokante un 200 mion florin ku a keda riba kuenta di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten pa gobièrnu di Kòrsou usa, ku gobièrnu di Kòrsou so por a lanta 9 di òktober 2010. Den e karta di awe nos señor kontesta kiko a tuma lugá ku e sèn ei despues di dies dies dies. Wèl, mi tin ku bisa bo ku di loke ku mi a tuma nota di e karta te ainda ta ku di e 217 miyon florin ei, mi por bisa bo sigur ku kasi 200 miyon, si no ta mas, a ser usá pa sera burakunan den Girobank. Hopi hende lo puntra bo, Girobank? Sí, netamente Girobank ku awe ta fayit. Durante di añanan diferente gobièrnunan di turno a hinta a hinka e montante ei di mas o ménos 200 miyon florin den Girobank. Sobrá di e sèn, mas o ménos un 14 mion nos a komprondé, a usa pa tapa burakunan òf kuentanan pendiente ku gobièrnu tin òf tabata tin na APC, pues e Fondo di Penshon General di Kòrsou. Pues esei ta loke ku e karta ta indiká. Pues kontrali na tur spekulashon ku e sèn por ehèmpel a wòrdu usá pa tapa burakunan den kuido médiko di pais Kòrsou òf wòrdu usá pa invertí den enseñansa, den infrastruktura, den deporte òf otro kos, e sèn a wòrdu hinká den un beerput sin fondo ku awe netamente nos a sintá kuné ku ta Girobank. Esei ta realidat. I awor sí nos ta pasa pa e item di Alexandra van Huffelen, sekretario di Estado Hulandes, kende segun su persona ta difísil pa bisa kuantu hende ta biba na Kòrsou aktualmente. Esaki e mandatario pa Relashonnan di Reino ta skibi den un karta pa Parlamento Hulandes. Segun Ofisina Sentral di Statistik dia promé di yanüari 2022, Kòrsou tabata tin 151.066 habitante. Pero, segun e sekretario di Estado, esaki no ta un sifra fiho. Den e último aña por a mira un oumento di e kantidat di venezolanonan indokumentá ku a bin biba riba e isla, Van Huffelen ta bisa. E ta menshoná ku segun un rapòrt di Nashonnan Uní, mas ku 15.000 refugiado for di Venezuela a establesé nan mes na Kòrsou kaba. I nos ta pasa pa e área di deporte, kaminda e karateka Denzel Leito ta konta su eksperensia durante Weganan Sur Amerikano. Nos redaktor deportivo Carl Ruiter ta detayá. Mi nomber ta Denzel Leito, mi tin 23 aña i mi ta kompetí den Karate Kumite menos 84. Mi a bringa kuater pelea, e promé tabata kontra di Argentina, e di dos tabata ta kontra di Ecuador, e di tres Uruguay i pa delaster Colombia. Esakinan no ta ta fásil dor di mi desventaha físiko, kual tabata mi onderbeen ku tabata inflamá i esaki a sòru pa un pa mi no ta optimal riba e mat. Den e promé pelea kontra di Argentina mi a sinti mi bon, mi ta tin bon energia kla pa bai. Despues di un ratu mi onderbeen a kuminsá morde atrobe i ta tin un momento ku e dolor ta ta hopi hopi altu of hopi grandi i mi no por a sigui mas pero a kaba e pelea na un na pèrdè pelea. Den e di dos pelea e dolor tabata asina altu ku el a kuminsá kansa mi i a kita mi motivashon pa bringa. Pero dor dor di motivashon di mi tata i ayuda di dokter òf doktor mi a purba di bringa atrobe. Esaki no a bai dje bon ei. Pero den e siguiente pelea, e di tres pelea, mi a tuma un break, mi a kana pafó un ratu, tiki airu i esaki si mi a bai den full gas i mi a logra di empatá esaki. Net e lastu pelea e doló tabata ègt ègt muchu altu, pero esei ta e prèt di henter e trayekto. Despues kada pelea mi no ke bisa mi kier a give up, pero e dolor ta tabata asina altu ku ta tin un momento ku mi di no awor aki tin ku stòp eigentlik. Pero motivashon a sòru pa mi sigui i bai bringa mi di kuater pelea tòg. Pa esaki mi pèrdè si, pero close call. Esaki ta tur loke mi tabata tin pa bo riba e anochi aki. Tur esaki i muchu mas den bo korant Extra mañan òf riba nos plataformanan digital. Danki pa bo atenshon, tabata un plaser informá bo, pasa un felis wikènt i kòrda ku djaluna nos tin un sita riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pasa un felis anochi.